Inche ase amarieta nkorokwa Tabitha Kerubo, ninche obwenge eye. Inche nkoirania ng'a mbuya mono, naende mbuya mono, ekiagera etwarenge ase egesunte ime, totamanyeti na nkai tokogenda, nkai tokorwa. Omosigo omorito, oyo ogendete, gose oyo bono tokoroka marehemu, omwana one oyo oito, nere omotangi oito ase omochie. Gaki nere omwana twasemeretie, ogosemeria gwaito gwensi, lakini Nyasaye nomo nere omoirire, naende Nyasaye nere omanyete ng'aki amoirete. Gaki ase omwana oyo iga omaene obokong'u bwarenge ase omochie oyo bwarenge obokong'u obonene, titwabwate bosio na magega. Ekeene Nyasaye Nyasaye, otororeire amaabera, ototomeire rilaika riaye, inche ndoche ne rilaika ekiagera iga atonyete omochie oyio buna rilaika, akarora amaabera aro, agatokonya. Ase obweng'e agatokonya agatorusia egesunte ime omaene na omong'ina ominto akwanire, na egesunte ime atorusirie ase omaene. Ntwabwate enchera ende yonsi, ntobwati kende. Igo tomenyete igo, ntobwati semi ende yonsi, lakini Nyasae agatotomera riakia riaye, obeire kagotokonya. Igo tokoirania ng'a omoisimwa oito mbuya mono, naende mbuya mono, Nyasae akobeke ororo naende akorende, na eki ogochi koba ng'a nkonyora ore, Omonene one tiga akobwatisia. Na intwe tosoa ime, ekero Nyasae atotumekire, naende tiga twa totware afya engiya mpaka chingaki echio, tonyare koba toba toba amo naye. Korende mbuya mono ase omogambi Joel Okengo Nyamane. Ase amaya atokoreire. Omanyete ntwabwate enchera motwe na magega, nabo twakumete goichana, lakini ekero omogambi achete, akaigwa ebirero biaito, naende amaene otokonyire, tokorire omochie omosigo tobwate omonene, toretere oyominto ase okomonyene. Lakini naende nkorende mbuya mono, omogambi, totiga, ogenderere okonye abande, bachandete buna intwe, mbuya mono. Erieta Cliff Machoka, tiga ng'ire ribaga eri goakera omogambi Joel Okeng'o mbuya mono ase ogotenena efamiri eye. Omosigo orenge aa nabo ore omorito, efamiri etagonyara gotena yoka ekore. Ase ebill ya nyagetari twatebire mbuya mono ase omochie Okeng'o, okirire ebill bono amatanga aya nabo twarachete tobeke abe bwango ase eng'encho omosigo ogosuire. Ase omogambi Okeng'o, tiga ntebe ng'a nkoigwa tore ngokonya are, bono nario twerorere ng'a okonye ngokonya are, tiga agenderere gokonya. Ekero omwesimigwa Joel abatomire gocha, Nabere nomogoko omonene goasa omochie oyo bwensi nintwe kobetete bono, mono buna intwe buna tonga banene omanyete okorigereria okumia ng'aki bono togokora iga. Ekero mokoirana gochia ororo, nainwe imobe abanto mogoita buna nabo okobatebia botambe na mia mbiri, na egento okoegwa giakora ki? Giaera. Lakini omonto okobakorera buna bono Joel, Nabo nkoroka nyowe oyo bono tiga abe Joel nyomba nokeng'u. Gwancheranire otoe.